Bralar, Donat xətiyində xaydan alamın deyib bastarın qatıb jürməyi, jəni kibersportdaq oyunlardan xabarın bolsa, onda tümindəgi demeyişimizdən siltimesini kırıb, Qubro promo belgisi arqalı tırkiyilib, Force Buy bonusun alıb, kerek ne jaratsam boladı. Yüpsin. Assalamu alaikum dostlar, sizler men Bek, jəni menin qasında, menin balam Alim Qubala, yani. Sama alaikum assalam. Kıpsın sen? Alim Khan. Alim? Сені қалай айтады YouTube-ті? YouTuber дейді ғой сені? Берден оғы. Берден оғы? Жоқ, сен Кюбаласың ғой, Кюбала. Бүгін біз не істейміз, достар? Сіз сен жасы нешеде? Үште. Үште, молодец. Не істейміз, достар? Біріншіден пополнение жасаймыз, және капелланы, және басқа ништяктарды алып кетеміз. Екіншіден бір... Басқаға орай бір какой-то безумный бір кроликтің наборын ба, бір демені соны алып көреміз, достар. Алим бүгін маған оған көмек береді, достар. Сондықтан, мүмкін даже, может, золотой джекпот или оружейный джекпотты бірдемені айналдырып істаймыз тағы да. Сондықтан, достар, сәттілік тілесеңіздер, міндетті түрде лайктарын басыңдар, арнаға тіркеліңдер, және де Кюбалаға сәттілік деп жазып кетіңіздер комментарияда, сонда Кюбала маған бүгін көркер мен нәрселер түсіріп береді. Барлықтарыңызға қолдауларына рахмет, ал біз болсақ видеоны бастаймыз. Бәсе. Пух! Got a pain, bro. Bro, got a brain. Bro, go. Достар, так, біз пополнение жасадық. Енді пополнение үшін бізге жаңа персонаж Капелла был, сондай кей-поп. Кей-попа. Попа? Жоқ, кей-попа. Кей-попа деген... Ой, кей-попа деген Капелла деген бір персонаж беріп жатыр, достар, пополнениеға. Сондықтан сол пополнение үшін сол кей-попа қызынды алып кетеміз. Достар, мені қараңыздар. Кэнзбам? А? Кэнзбам. Кэнзбам? Я. Не меню. Кэнзбам деген не меню. Кэнзбам. Окей. Так, онда сөзді білмейді екен, жарайды. Картайдың, значит. Так, біріншіден, пополнение Капелла дейді, 8-14 дейін осылай пополнение жасаңыздар, сіздерге жаңа персонаж береді ол, кей-поптың осындай персонаж дейді ол подробности, так. Так, 100 алмас пополнение жасаған үшін бізге осындай капелланы береді. Оны міндетті түрде алып аламыз, достар. Сразу киіп аламыз. Содан кейін 300 алмас жасаған үшін бізге UMP, по-моему, UMP ма или MP5P? А, UMP-ге осындай скин береді екен. Қазір оны көреміз міндетті түрде коллекциядан. Және 3-ден... Оу! Жүнсіп жүрегі ғой! Жоқ, мен жай ашып атырым пополнениеға. Оу! Не! Эффект смухты кин, да? Дуста? Били, да? Блин, не били ген, да, брак. Что-то... Хара. Халей, тарари, дай, стай, дай, дарай. Блин, брызми, били кита, дуста, тут били кита, били кита. Так, а шамс бэр, не шамс дуста, жени дики воламс. Капыла, капыла гермит, да? Эй! Хайл хашкет, ебасину. Итті мұлас қайдаға шы кетті, түсінбедім жеті. Окей, так, пылын ауылы. Не деді? Who's coming to my concert? Who's coming to my concert? Кім менің концертіме келеді дейді? Keep climbing those scales. Keep climbing those scales. Білмейм. Keep climbing those scales. Ағылшын күшкен жетпей қалды. Так, окей, достар, не істейміз? Давай сразу, не қандай вообще несі персонаждың жаңағы абилкасы қандай, достар, частный концерт дейді, капелла стоит, лучақсы, концерт беретін қыз екен ғой, қызы, прикинь, кей-поп. Так, усиливает эффекты всех лечащих предметов на 10%, усиливает лечащих навыков на 10%, уменьшает потерю хп во время нокдауна на 20% для всех членов команды. Прикольно, прикольно, достар, жаман емес. Давай картамен көтер жүрек, карталымыз көп қой. Ага, көтер жерді картамен, керемет. Мұрын шықпаш. Құлап қалды. Капелла құлап қалды, кей-попы көрдіп қалды. Ештеді? Мүлінің қорқытып атыр сені. Сіздер оружие бізге... Ана халтың беті көріңді, халт. Қай жерден?
Гордың ғой халықтың бетін осы компьютерден. Да? Я халықтың бетін көрдім. А мына EMP-дің двойная скорость стрельнісі бар екен, достар, және минус дальность, бірақта менде оживленный зверь бар, двойная скорость минус магазин. Сондықтан меніңше бұл EMP прям керемет емес, достар. Ну, она шамыз ба? А? А шамыз ба, она? Я? Қаға не істейді қазы? Лақтыр берді ғой? Иә, жұмыртқаларды лақтыр жүрді ше. Неге? Өйткен жұмыртқалары көп шығар, наверное. Обычно екеу болады, білмеймін неге екен, неге көп екен. Мұқты, набор мұқты, да? Әдемі екен киімдері бар. Сонда пальтосы мұқты екен, пальтосы. Так, достар, окей, кеттік. Онда қазір Алимхан айналдырады. Мынаны бас жер, бесплатныйға. Алимханның қолы алтын, сондықтан. Осыны ма? Иә, анау, мына жеке басқа. Білмеймін, достар, не істеу керек екенін, мында, по-моему, атака жасау керек. Короче, мынау типа босс сияқты, ушастый панк. Баса ғой. Тоқты. Подтвердитті бас. Подтвердитті. Қайда бар? Қаттырақ сөйлесе, не естілмейді. Так, достар, қараңыздар. Бір авиапосылка беріпті, окей? Сразу 59-дан көрі, авай мен аты жерек давай. Мынаны нәжеге бас, мына төрт бұрышқа, аха, енді нәжеге бас. Сөй, енді шықпайтын болады. Баса ғой. Әс! Ұш! Қарады, авай мен аттасын енді, авай мен аттың 10 хп-сын алып қойдым. Так, подтвердіпті бас. Мынаны, көрші, біз кетіруіңіз керек, біз көрісіп тұрсам, мына сары. Мен кішкене кетті уже көрдің ба? 11 несі кетіп қалды, мынаның бәрін кетіруіміз керек біз. Давай, 59-ды. Давай, МП-40-пен аты көрейік. МП-40-пен аты көрейік, мынаны басасын. Минус 7. Минус 7. Подтвердіпті бас. Так, давай, 59 тағы да. Би, мында бас. Би, демей. Жоғары көтер. А, бітті. Мә, тағы 10. Минус 10. Ага, подтвердіп. Давай, 29-дан көрейік, тағы да 29-дан. 29. На 29 давай. О, какой-то лутбокс берді, Лисаның лутбоксы ғой деймін ба? Что-то басымыз бір уақытта қыш кетті ғой. И сақалма тіпе. Давай, кезек давай басайық. Мен басам, сен басасын, давай. Так, МП-40-пен тағы бір рет атып көрейік. 156 не салды. Енді давай сен бас. Соңғы ударды кім жасайды екен көрейік. Осы ма? Иә. Сол көптің жақ қасына басайыр. Бах! Подтвердит. Басқан жоқсы. Бах! Минус 8. Соңғы МП-40-пен кім атады екен көрейік. Кью бала ма әлде кью бро ма? Кім алып кетеді екен бұл ұшасты? Нені? Ұшастикті. Давай, енді мен кезек істейміз. Сын көреміз кім. Жана, мен ана не ана санды басқанда анан кімі кір болып кетті ғой. Да? Кірдер жабысып қалды. Что-то көрген жоқпын, давай тағы да. Кезек басамыз. 120 хп-с ғана алды, давай. Алим, тез басып тастайық. Мен қара кірдер жабысып қалды. Ааа, соны айттың ба сен? Иә. Давай, минус 8. Окей, енді сен қара жартысы уже кетіп қалды. Негізі набор мықты, достар, осы наборды алып кету керек міндетті түрде. Минус 7. Кір ма? Түсінбедім мен. Мен қазір мен атам енді МП-40-пен. А, кір емес, оқ дейсің ғой, оқ па? Иә, оқ. Кір деп отырсың. Оқтардың ізі ғой қалатын ұшастыненің. Бірақ көп атпау керек, көп оқ тимесін, әйтпесе пальтосы бүлініп қалады, сосын мен қалай ем оны. Осы ма? Аха, баса ғой. Минус 4. Минус 5. Аха, енді сен. 84 хп-сы қалды, давай, бро. Братишка, давай әдемі істейік. Минус 8, мә, сен қаттаттың ғой. Жоқ қаттың ғой сен. Минус 6, нормально, бірақ сен кім емес. Аха, давай сен енді. Бах, минус 6, жаман емес, енді мен. 60. 60. Ой, минус 4, то есть, давай. Енді сен. Бах, минус 9, жаман емес, жаман емес. Тік-тік дегенде тұзалсық қалды ғой. А, тез. Сын тезік болды. Иә, тез пысадық көрші сенеспен. Давай, енді сен минус 46 қалды. 46 қалды, давай. Көрші, мынауын бәрін бітіргенде, біз мынауын аламыз, алып кетеміз оны. Сен басқан жоқсың? Минус 7, нормально. Мен
Минус 7? Минус 4? Ёпс ма? Давай послушай. Не сызылкал, не сен что-то? Обычно ааааа, его утрашин, что-то бүгін сон сызылкал, что-то. Минус 3? Минус 3? Даусын шығар. Даусын шығар, сөйлегенде даусын шығар. Окей? 32 ғана хпс қалды, достар, көрейік. Қайсы мен даусын? Жоқ, даусын, өзін даусын шығар, деймін, қаттырақ сөйле, деймін. Ммм, Кэнзбом деген не? Кэнзбом деген? Ақ қағазға қалай мінем деген сөз. Қалай? Ақ қағазға немене? Алим? Айттым ғой. Ақ қағазға неме? Кэнзбом деген қалай ағашқа мінем деген сөз. Ағаш. Қалай ағашқа мінем деген сөз? Иә. О, қай тілде ол? Так, давай мен енді атам. Минус 5. 17 хпс ғана қалды, бро, давай. Примерно бір какой-то 800 алмаз, по-моему, да? Құрттық 800 алмаз, да, дұрыс. По-моему, 800 алмаз құрттық. Давай, басала. Кэнзбом басшы. Кэнзбом-бом, десейші атакамен, давай. Давай. Кэнзбом! Бам-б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 ам-
Қазір көреміз, достар, қараңыздар. Читах хэпэсі қалды. Енді соңғы хэпэсін қазір мен алып кетем бе, әрде Кюбро Алим алып кетем бе? Бұл уронмен 3-тен 10-ға жүрде, қазір мен басам, егер мен алып кетсем, мен алып кетем. Егер мен алып кет алмасам, онда сен басасын, окей? Жақсы ма? Бір, екі, үш. Ааа, сен алып кетесің, походу. Мен алып кет алмадым. Давай, енді сен бас. Точно сказал, Алимхан алып кетет. Бас! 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 Давай, басал. Кио! Набор ушастый панк. Не, еще панк еген умно. Нихера себе, караханды. Күшті набор қазір. Мұнағарды, засағарды кетірдік. Есар, бәрі кетірдік. Сен соңғы осын, сен алдың, короче, прикин. Мұқты, мұқты. Ескер ғой. А? Аяңмен секірді ғой. Кім? Бір қыры, бір аяңмен секірді. Қалайсын, әлем дейді. Саған жұмыртқа алып кел жатты, әкел жатты, әкел жатты, да? Сосын байқамай, деп. Лақтырды, дейді. Керемет. Достар, енді қайда ол, енді қайда? Қазір көрейік, наборларымыз қайда? Складта ба мұны? Арш бәріне міндетті де? Мұн шастар ғой банақ, шаш. Шаш? Ән шаштар. А, шаштар е. Ас болсын. Ас болсын деймін. Неге? Сен аузымен осыр қойдың. Кекірдің ғой аузымен. Керемет набор. Әдем набор, достар. Киіп аламыз әрине. Керемет набор, керемет набор, достар. Не керемет? Әдемі ғой, қарасайш? Епсіне. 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 Ескі пальто сымықты. Несі пасқа арналған осында не екен? Несі топовый әрине. Біле, пальтосы, шалбары, аяқ киімі, единственный маскасы мен несі. Ну, сонда гламурный әрине, панковый, бірақ. Ты қайда кетін? Халқа айналып кетті ма? Ааа, нифига, көзілдіргі бөле екен. Шашы мен көзілдіргі бөле екен деймін. Ана, кломның бет ой, кломның. Е, кломның бет. Ана, кломның бет. Кном? Кном. Клоун? Кром. Клоун? Я. Суперменде бар кром. Ана кром, кромның беті. Ана тұр, мен кромның беті. Е. Страшны ма түрі? Я страшны. Мен тұр замалы. А мұнау? Ойбай, тұр замалы. Сіз кеттің бе? Я мұнау кем басы бөркін. Вей, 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 вей. Коробка, ой, коробка. Коробка. Пакет. Нан көзі қалай? Жоқ қой көзі. Жоқ қазы, намыз. Нан көзі қалай, нан.
Kuyanınkızı. Ana kuktu ya seks ku. Nana? Ya. Ей рукавой рукаем. Рука? Я. Мне надо бармахтар бар. Рукавон. Chegou a hora. Solta o som. Chegou a hora. Сұрақ тұрсың бөйтеді. Так, достар, енді не істейміз? Давай джекпутты айналдыр жейкіш. Давай золотой джекпутты айналдыр ек, да? Я. На қызды айналдырамыз ба? Я. Давай сен айналдыр, оны рет. Бісміллә, достар, давайте сәттілік деп жазы. Сарыны ма? Нана, я сарыны басасын. Лаки 24. Купон, 40 купон бар. Талондар. Давай, let's go. Бісміллә. Қазына түсті. Алим, түсіру керек обязательно. Бух! Давай, оны рет тағы. Сар бар ғой? Шалбар, дамбал, аяқ киім, сасық, жыртық, майке, футболкалар. Не келатыр? Так, дребештер, мребештер, шапка, шмапка. Пока штиме қызғымыз, давай. Тағда, оны рет. Ештеңе түскен жоқ. Давай, оны рет тағда. Ана екеу кен. Екеу кен шапка саған и маған. Біреу маған, біреу саған. Түсер өшін? Түсер өне маған. Па-моему, түсер кіз. Атам бас түсер. Так, давай. Бұл әсті бұлда. Олардан түсер. Бұлда түсер керек негізі. Лаки 68 болды уже, бро. Давай. Давай бір-бірден айналдыр енді, қаз. Бірден? Аха, бас сарыны. Қазына түсті, сүнсер сұнын қайсы. Қазына түсті, ашып қарасын, ішінде боқ. Қазына түсті, ашып қарасын, ішінде түк жоқ, ішінде тек қана боқ. Так, давай, кеттік. Мхм, тағда, екі рет, екі купонымыз бар, давай тағда бір рет. Басақ, басақ. Бас! Ну, боғызы! Тағы да? А? Кофта. Кофта? А, кофта, ең кофта. Худи. Уэээк, самадига, сынымре, шынама! Лаки, бас, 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 лаки, джипсы түрт құлайу. Давай, он рет айналдыр, он бір рет. Сарына? Е, сарына, бас. Баса ба. Тағы да, сарына. Уиис! Жаман жыртық тұрсы майкалар. Давай тағда. Лаки жүзде түсі ғой? Лаки жүзде түсі керек көді вроде? Уи! Фильмы! Давай тағы бір рет. Жарай, тағы бір рет түсіндім. Жетіп сон. Сосын бесплатын нелерден түсіреліміз. Әйтеуір бірдеме ақ. Басқан жоқсын. Бас, давай. Тағда. Тағда, бас. Бас, оқты. Бас, жұтам. О, қаз, сет, сет, қара. Сет, сет, ғойдым, бамаң. Атан, бас, сет. Какой-то вонючий схрон. Сарбар. Лаки, джи-джи-ті, құдай-оу, түспеді ғой. Окей, достар, жарайт. Бүгін жолымыз болмады, бірақ зато біз... Не істеватсын. Зато біз... Мына ұшасты мені... Не деді? Шеу алуары, сұрап тұсын ғой. Так, осыны достар түсірдік зато достар. Енді достар... Я, мен де солай істейін келет, бірақ та адамдар түсінбейді просто. Мен олай істейсем. Алим, енді бластик. Бұл видеоға енді біздің подписчиктер қанша лайк жинасын? Да? 15 мұны. Давай, 15 мұны лайк жинасын, сонда біз қақаз жан... Ну, хватит мой на казнию, шужишь что-то? Так, содан кейін, короче, 4 сағат қалыпты, сондықтан, достар, давайте 15 мың лайк жинап тастайық Алим үшін, сондықтан келесі алмазын джекпотты Алим немесе Ханиса, кю қыз немесе кю бала айналдыратын болады, достар. Сондықтан лайкты аямай басамыз, бытырлатып, арнаға тіркелеміз және қоңырау шаны... Шертіп жереміз, сонда видео шығатын болады, достар. Барлықтарына рахмет, сонымен қатар, достар. Бітті ма? Жоқ, әлбеткен жоқ, қазір мен айтайын.
Бүгін 12-сі, яғни бүгін 12, бүгін сағат Астана уақытымен сағат 6-да, Астана уақытымен 6-да, Мәскеу уақытымен 3-те. Басма. 3-те стрим болады. Free Fire Russia деген каналда, ресми Free Fire арнада стрим болады, достар. Біз қатысамыз, басқа да ютуберлер қатысатын болады, сондықтан келіңіздер, қатысуға болады, комнат ашады, кім ойнағысы келеді, бізбен бірге ойнайды, және де қызықты подарктар болады, достар, сондықтан келеміз, міндетті түрде қолдауларымызды білдіреміз, бізде қатысамыз, трешер, жапка, метиска және мен боламыз, достар. Сондықтан келіңіздер 12-сі күні, яғни бүгін сағат 18:00-де Free Fire Russian арнасында стрим болады, достар. Барлықтарына рахмет, сіздермен болған Бек және Кюбалы. Келесі видеоларда кездескенше. Сен не дейсің оларға? Подписчиктерге не дейсің? Подписчиктерге бірдеме айтып жер. Қалай? Білмеймін, не айтқан келеді. Любой нәрсе айтыр. Анаға неге тіркемейсің де? Жас неге баспайсың да? Пока дей бәріне жерет. Пока. Пока. Бітті. Рахмет саған, Алим. Видеоны түсіргеніңізге рахмет. Ой, бар ғой. Шүкір. Рахмет саған. Көте. Мен болдым, бұтысып қалды. Не істеді? Бұтысып қалды. Құйрығым бұтысып қалды? Иә. Ну барып мамаға айт, нетпесін, түзетпесін. Сумелек пен кеубро замғайды тек бике. Сұранға басып сканер қосып дәл төсеміз пике. Басқа тартып шлемді, броня үшті келді. Грибочекті тауып алып бастаймын мен бейімді. МП-40 басырады кім болсанды жақыннан. Карек бенен авымнан хедшот берем басынан. Ашып алып дропты, грэза болса бұпты. Монстр драка мүніп алып изи алам топты. Жарты сервер адамының қаны бүгін төгілді. Сковородка алып жүрсен сақтап қалар көдінді.